Rimchaksoa sakantikon ripengrang, unigimin da·alo angni video anga bang·gija talatani baksa ang golpoanata kusi ong·benga. An·ching A·chik jat ba chadamberang arimo dingtang dingtang an·tangtangni talent baksa mingsing·aniko man·tokenga, viral ong·aniko man·tokenga mo. Uan mitamde chrok mesaanichi, an·tangni chrokna sapanichi, mitamara git ring·na changanichi, mitamara uan video-rang tarina sapanichi, ba photo-rang, photographer-rang ka·na sapanichi. Dingtang dingtang maibarango an·tangtangni talent-rango mingsing·aniko man·enga mo. Indake ong·engchim ong·oba mitamde mo, jattangna ong·sianiko ra·bagiparangba donga. Jekai ong·sie video tarienga upload ka·enga, manderangna bilongen ong·sianiko nina sikjaniko man·enga, troll ka·aniko man·enga, mande sakani ong·si ong·si katta agananiko man·enga. Uarangara namana ong·ja indiba namgijana mingsing·aniko man·enga. Mingde mingsinga indiba namgijanasa mingsingenga mo. Unigimin ua dakgiparangara sawanchim, mai minganchim, maiko banoni mandeanchim, na·simang ua sakantikon ma·sia, indiba anga aganatna nangjawa mo. Aro bang·a YouTuber-rangan uko beng·a gnang aganaha, indake dakpanabe, A·chik jatna ong·sianiko ra·baa, gipin jatrang namen an·ching A·chik jatko nidikana ong·gnok, agangnok, ia kattarangko agane bang·a YouTuber-rang uko aganataha mo indiba. Ma dakahana? Da·alo ua me·chik sani gimin aganenga, na·simang angni aganatan ning·gen ua me·chika mo da·alo kema bi·aha an·chingna mo. Kema bi·aha aro kattako bia aganaha. Anga na·simangna bang·a namgijagipa kamrangko ka·aha, dakgalaha, angko kema ka·bo. Uni gimin da·al dipet anga man·a dipete nama video-rangko tarie upload ka·na jotton ka·gnok. Angni mama adarang, jong adarang, angko kema ka·bo, ia kattako aganaha. Bilongen kusi ong·aha, ua realize ong·aha mo. An·tangni gisik ka·tong gimikchi ua bilongen realize ong·aha, da·ode realize ong·en bani kattako aganaha. Unigimin anga sani gimin aganenga, na·simang uko u·iaignok, ma·sigenok angni agana skangan. Ua video clip ango donga mo, na·simangba uko nikaigen, anga link-ko, description-o link-ko on·atgen, na·simang ua video-ko, bini video-ko nina gita man·aigen. Unigimin ua video-ko clip-ko anga da·o bang·gija na·simangna mesokatgen ne. Ua mai kattako aganachim na·simang niangaibo mo, niangna mo. Da·al na·songni abi, na·songna gisik gimikchi kema bi·na am·engasani, na·song namdia chanchinabe anga gisik gimikchi aganenga. Na·songni abi manderangni nikanio namgijako dakahakon angko kema ka·aibohane gimikan. Video tarianirango namjahakon angni kaman angko kema ka·aiboha gimikan. Angni jojongrang, nonorang, dadarang gimikan kema ka·aibohane. Uko najulutni sorry angni na·songni abi. Sorry. Kema ka·aibohane anga man·a dipet video name tarina.